Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík, 1 mac, 2020. Añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottí Bangladecór loiyóre sueni gorédde hát baror moto, ebaror mazé hát baror bar Bangladec, Borma, Dhaka cóorot mazé boithók goríbo de eçé bordaror babote beci hotábattára ókkol solibó. Ar WYBR duizonoré guli mari foran fúndottú niyé en hoódde, híyan ekkán hotá, mani duizon mori giyói, ar uda asé ki nam hoó, ezzon gáil óiye, kissú manúic Bormar mazé dai ói moijjé de ére ítara UN or kaáth faiyé. Tóile Cisin bade aró oinno oinno bout hotábattára ókkol asé, ziyanot mazé niki Rohingyalla becók bála, yián beci zoruri. Bormaye bordaror babote ebarot udda hát baror bar sueni gorédde héçe bútore. Ebarot mazé ekká beci zoruri point buliyóre buzá za. Kiyá zaga ziyanore niroc buliyóre, ziyanor mazé insáf nai, insáf sára zaga bari goille hotá óibo, ziyanore niroc buli buzá za, Allar kudurotor mazé yiánot mazé de asé ful fuçai di, halot héndilla ba. Ehón aró kissú noiya kissú de asé, Irrawaddy Dam or mazé noiya kissú faa giyé, éilla kissú hotá ókkol neeler. Tóile Bangladecór mazé hát baror miting gorédde, miting ibár mazé bordaror mazé Bangladec sorkare korib dóro na, helikoptar, nevi, bordarot aró de asé, guragara spid bot ókkol, iín bekkín bordar mazé logiyé, gan wagaira, bonduk wagaira ókkol logiyé, híinor ki waja? Cisinor ki waja, híyanore gom gorí kiyal goríbo. Tóile iínore gom gorí fusár asár fuckác goríyore bade, ar bordaror mazé Borma sorkare foila no buzát mazé korib fañs baror uore helikoptar Bangladecór botti aiyóre uri zaito goi de héndilla aiccíl fañs baror uore. Tóile yá drone ziín niki ekule ekule uriyóre aiyóre video goríyore loi zagói, híin no aiccíl. Yá ki gorédde, ekkuare kemot táki ziyanore híyan tulóta estemal gorér kemerare. Kiyá? Mog bagire ziín de asé ehón hamla gorér, híin drone ziín niki ure de hodún injil sára helikoptar hodún banai raikké, pelin hodún banai raikké, yíanor mazé hoggúa búm de, híine zaiyóre duñriyóre uriyóre híin mari abbar aibó, abbar aiyóre abbaró de asé bunduk, giya ókkol loi zaibó, zaiyóre abbar maribó. Ziyanor nam drone buliyóre nam diyé. Tóile iín bordaror mazé Borma sorkare aniyóre, bec gorí aniyóre de asé bordaror mazé raikké, bordaror ekule Borma sorkare, Bangladecór ekule aiyóre drone híine ki goré, video ókkol goré. Video ókkol goré, toi híinore sómolibólla buliyóre Bangladec sorkare guñça 2019ot korib 4 mac foijjonto bicara Bormar ekule asé de ítara drone híinore estemal goijjé. Bangladecór ekule. Ratiya yó solar, ratiya solar gún ratiya sola de óibo, lekin dinot duijja kiyóre no maniyóre solaiyóre dodde, híya hoi faijjé de maincé iín solar de yá. Ratiya solar gún de ratiya sola. Kem agagura, honnot hone ki gorér no gorér, har nam ki nam, hon hoçé táke, inde video gorí ratiya gín ratiya loi zargói de loi zargói zagói. Yar baade zaiyóre kiyóre no mani doca guraile, fiñárattí fak gaza hoddúa firinge oinor tal bade kiccú suge no dehe hoddé, toi yad asé. Dinot mazé aiyóre video gorér. Hoçé? Kemor zero pointot, no man's land ziyán asé yíantot. Toi maincé dekíyore ehón duniyai bekkú aiccé yían. Tóile Bangladec sorkare bordaror mazé sokto security lla buliyóre de asé tará faisala goríye. Toi faisala loiyé de yíanor motolob ki? Híinor babote hotá óibo, ar nicá dabai babote hotá óibo, aró de asé tara dui dece amodoni baraibóu, bizinis baraibóu, héndilla kissú hotá óibou, inolla de asé 8 taríkottú lóti 13 tarík fán Dhakar mazé boiçók óibou. Dusra, WI ola duizon moijjé en hoódde, héçe uggúa óiye de 28 bosóijja, ho bosór? 28 bosóijja. Uggúa 28 bosór Muhammod Ismail. Ar uggúa Muhammod Uddin ne náki Muhiyuddin ki nam, híyan Bormaye de asé mozbut gorí hotá dhaki no zane hísabe Muhammod Uddin en hoór. Muhammod Uddin en hoór, íte bóle 20 bosór. Ezzon 28 bosór bóle, ezzon 20 bosór, hóbor olaiye zendilla hóbor eri. Tóile BD hóborottú leikké en hoór. Sisiyan duizon mari furai félaiye. Ar ezzon gail óiye de asé. Tóile aró hozzon Bormát faraiyé. Yíanor rulor uore kiccú zoó na. Buzíballa bóli hoór. Tóile duizon ziín mori giyói. Baba, jan no táile fúca hálla. Jan zudi no base de óile fúca hálla. Maincé ezzonor ezzonor de jan táile jahan, jan yían, foran yían zodi dóro bútore táke, duniya yían ar hamot aiyér de. Yíanoré hoó de jan táile jahan. Yá jan uddá no de óile, ze ham goríyoré jan háraiyum, aññí e ham kiyólla gorír? Aññí ze ham goríyoré jan háraiyum, aññí e ham kiyólla gorír, yían añár Ruáingga koume zaniyoré gorédde. 1 lak, 2 lak, 3 lak maincé zodi ham íba goré, fañs zon faida bondi de ham íbar mazé. Tuñí kiyá zul háiyoré guli hái mori zorgói? Ó Ruáingga, engán foran ó soóiye tuáñrar. Einla ken? Aijja ke aradór faradór etone guzorodde óibo. Ítattiyó honó maar feçottí íte ói aiccé, honó bafe zonom diyé, honó ítar maattí aró óiye de héndilla bái boin eno héndilla asé de óibo. Aró bou fuain ó asé de óibo, baf dhak óiye, 28 bosóijja hoódde, híbattú Muhammod Ismail hoódde, híbattú de hámaka Bormar mazé, de asé ki nam hoó, 13-14 bosóror mazé honikka uçé goi. 15 bosór óite óite morot fuain uçé goi. Morana de ítarattú deri hísabe ítara íba ítara zagói deri. Najayes loi zagói deri, ítarattú faida fadde óile gór zamaiya rata logiyé fán loi zaiyóre de asé ki nam hoó, duwa uggúa soó toó dile. Hoódde ki ham ó gel goi, ala atta mari faillám. Tó hoitó saidde, 28 bosóijja hoódde ítattí ítara baf dhak óinna táibo. Aijja tor híte mori giyói, ocubida nái. Íte mori giyói, furai giyói. Ítalla nicá bese de héndilla de étalla bóliyoré, zite ók, ze honó ók, nicá bese de híte duniyaittú borbadi, duniyaittú mori bade yó borbadi. Hoborot mazé ki óibo de yían Allaye zane, kiyá nicá bese de uá. Íte de nicá biyari, maincór giyan hára gorí felon, maincór demak fatol gorí felon, maincóre bura rastat félai don, maincóre Allar Rosulottú dure gorí felon, nafagot félai don, ín zeto te goré, tare guli mariyóre mare. Te ehón de tore guli mariyóre maijjé, tottú fuain sáin asé, tor thiañ hoçé gel goi? Edún fucár Ruáingattú zorurot. Aró hítattú UN or kaád faiyé. UN or kaád, mozbut kaád bóle tattú asé. Hóde ebbe Ruáingar bútore Ruáinga hóde ebbe asóli Ruáinga lumi uán hóde. Moge faile musolmanor iín hondilla tanibo hoi faro de hotá. Moge zodi aippá am faile musolmanor iín hondilla tanibo hoi faro de hotá. Tó hoi faribo de, faro de héçe bútore. Tuáñra e ham goródde. Aró só, Rohingyare keén keén gorí ore maribó de yián hotá loi. Bormáttu dedde ín hone, Bormár mazé inor bizines gorédde ín hone, polic, sorkaror maincé. Militeri aní der bordarot. Militeri aní der bordarot, fulice aní der bordarot. Aníyore Mogore beci to no der. Men gujjali zibá íba Mog rakí, fucá ín te háibare fán, dalal hoggúa lamai diyé. Za, ín Bangladecót beci agói. Zai hók, tuáñre telifón gorí di fulicoré, eto lombor ite aiyéra, guli mare, guliyó mar, maló no hárile bola. Mor thiañ mui faiyóm né. Kiyá untú kinibar cót honó fucá baki no de. Bormattú mal íba kinibar cót fucá de baki no de. Ítattú iín zuwa kélar ham nogot. Baikká óile fucá no de. Tóile uciyó nogotor mazé loi baade thiañ gúno faiyé né. Yá hítare zodi mara foredde óile manúic ó abbar bonduk kásá gorá, demak kásá gorá gorí boóut dhoilla thoóñca goríbo. Ói ki no? Boóut dhoilla goríbo. Tóile cis yíanoré íte ekkuare Bangladecór ekule farge faráiye de ottót, háló, eto lombor garit endila endila manúic, nam e nam endila, ettókkonot yá eddúr giyé, ítare dhóra. Ítara dóri motto dhafot dhafot duwa mari diyé. Hóde Mahámmod Inu mori giyói. Ítara hóde gulagulir mazé Mahámmod Isimail. Agó Maháiyoddin né ki nam, híte hóde mori giyói. Fotor mazé hóde gulagulir mazé 20,000 dana faiyé. Keén laiggé? Zattú kinibi, íte lagai dibo de, duniyair mazé zedugún bizar hamor mazé manúic dóra foijjé, zattú kine, híte lagai dide. Kiyá? Híte mal íba óre besito no de. Hítare foñtot hái felai, furai giyói ni sorkaror eçé, noiya ar uggúa besibo de ar zonoré. Hítare besito dibo de. Ezzon duizon hái felai tin zonoré hítare besito dibo de. Hítattu ki zar? Hítattu de marketor mazé mal íba nuailí, híte ar uggúa besi fare de, yían te hoói fare, yáttu baró dam loiyóre. Hétalla ítare thíki de de. Zedukkún bizara ham asé, bekkún bizara maincé, bizara maincóre dóra de de. Tuáñrare kiyé faiyé? Hodún fucár dorkar, hodún fucár zorurot tuáñrattú. Kiyólla edún fucá iín kiyólla? Ki goró de fucá iín? Nize fucá iín nizor zanor údda no sóle. Ar fucá iín beci ói gele abar eribar zaga no táke de, kuri kuri ore mecinor mazé kuri kuri gudat fei diya gore. Keén goribo? Najayez fucá. Keén goribi? Hoçé diti? Te endilla hodún fucá híinolla bóliyore ó Ruáingga tuáñra zannán di felor. 20,000 tebel óile dóra foijjé, 10 lak hamati, 20 lak hamati, 50 lak hamati, 1 kuthi thiañ hamati, Bangla thiañ hodún, 1 kuthi thiañ hamati. Tor fuainninor ekká, tor ekká baf dagi to hosai. 1 kuthi thiañ diyére. Tui fuainninor ekká neçattú uçí ador gossai. Toré de fodong gorí felaiyé mariyóre. Furai giyé de none. Furai giyé de none, ó beçiyain. Kemot asó de beçiyain. Beçaindóre nicá besar diyó de beçiyain. Beçaindóre WY besar diyó de beçiyain. Tuáñrattí endilla gorí thiañ zorurot ladde né? Náki beça ibá gom noó de, ar uggúa beça loibolla bóliyore ibá kucíc goró de? WY biyar goró goi, sorkare dóri faille moto guli dilé, tuñí ar uggúa biya gorí failla foicá iín loiba né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.